sibulisa ke MC zethu ukuthukana family nawo wonke umuntu okhona. Sinyuka ngembongi ngoba ubulale bengabamXhosa kwaye bengasifihli. Ulisa can't talk. She's still trying to digest everything. So sizothetha ngoba umama wethu uya. Zange sayicinga nanini na uba sizobe sime apha sithetha ngobulelo. Umama wasithathe wasifaka phansi kwephiko lakhe. Ever since sidibana nalo ntombazana, I think it was around 2013, 2014, engasazi singamazi. Kodwa wasithemba, wasibiza kwakhe, saya endlini yakhe, usukela ngaloo mini, saba ngabantwana bakhe. Ever since ke uZahara wafika kule industry, oko wayesilwa umntana. Media, social media, hey ulwile ubulelo. Ulwile ubulelwa wasifumana imbumbulu zikaSathane. Wasifumana inqwethelo. Kulapho ke iZahara Army ifika khona. Kuthi xa ingadlali ezireyidini, singene kwi-social media, sithi nothi uZahara wethu. Hayi ke andithethi ke ngerekhod label engazibiza ngagama. Yamvumvaya umntana. Kwathi kungekho themba, sathi sikhona. Ungalahli themba, sikhona. Sithukiwe bethunana ngobulelo. Hey, sithukiwe kwi-social media ngobulelo. Kuthiwa nithethelela uZahara onganazi nonazi, ingathi niyapeyiswa. Sisonke nje silapha. Sithi xa sisilwela ubulelo kwi-socials, kuthiwa akanazi nonazi, akazunika nemali. Sithi asinaxesha laloo nto, into isuke entliziyweni, siyamthanda. Yebethunana, uyabona le Katara isiphilisile Katara. Isiphilisile le Katara. Ndikhumbula athi kulelwa uba ungatshana apha kwam, ndiphuma nenkatara yam, andinazi ke. Sithabe ukuthi singabantwana bakho nje nathi athi ndiphuma nenkatara yam mna ndiqale umqolo, nina niyolandela. Le ibiyinhliziyo kaBulelo. Uba ufuna umazi uBulelo, umazi ngekatara. Apho umbona khona, ubuthi noba uyafika ebusuku, uthi xa usithi uyothuka ebusuku, hayi mani kukhali ikatara. Uthi Bulelo amaxesha ngo-3, athi hayi mani ikhona ingoma endiyivileyo, ndisabhala yima ndiyabuya, ndizolala yima ndiyabuya. So sifuna uyenza kliye ebantwini ukuthi sime apha nje, asizokutshutisa Bulelo thina. Singabantwana bakaBulelo. Bulelwa singabantwana bakhe. Ebenemvubu phaa kwakhe. Athi xa senze itarongo, awahamba ekamereni aphume nemvubu yakhe. Athi bantwana bam ndiyanilungisa, xa ndingekho nizondikhumbula. Athi nizondikhumbula xa ndingekho. Hayi siyakhumbula Masithathu, wawunyanisile intombi endala. Hayi siyakhumbula ngoku. Usithandile ke wethu Masithathu. Yoba ngathi sithetha into eyi-1. Ndikhumbula kwi-shows zakhe, noba uyaphi na, ebengahambi oyi-1 wethu engekho. Athi hayi ndiye eDurban ngoku, Khanya masihambe siye eDurban, ndiye eKapa ngoku, Simunye masihambe siye eKapa, Lisa masihambe. Oh, hayi silahlekelwe shem. Ndikhumbula anathi went through a lot ngo-2015. Sine-WhatsApp group ke yethu. Ubulelo enzi-VN athi xa sizothandaza ke namhlanje ngo-12 sibeke no-anathi izinto ahlangabezana nazo. Nyhani ke sizothandaza, sivuke ekuseni sitsho uba hayi sithandazile ke mama ntontoni to uMamK nomadada. Enkosi bazali ngosiboleka umntana wenu, ngosherisha intombi yenu nelizwe lonke. Siyabulela.
Mrs. Lusanda, Mrs. V, Uncle V, asinamama, siyambanga-mbangaza, ningasilahli itorhwana. Nani sisibandi nosisilumka, ningasilahli itorhwana. Siyambanga-bhangaza, asazi masithini. Siyabulela bethunana, siyabulela. Ubulelwa ke xa iphuma estejini, ebephuma athi andiphumi ndingatshongo uba bhabhayi. Ebenendlela yoko ukuthi bhabhayi. Ebenendlela yakhe nje eyunique yokuthi bhabhayi. Nantsi indlela yakhe. So ke ndifuna ukuthi njengobulele besitsho, bhabhayi masithathu, bhabhayi mandebe. Ubutshilo wathi wenduzele iphekhosi yakho. Xa uyigqibile uyahamba. Uyigqibile ke ntombi yam. Afanisithi ntombi yam nje. Uyigqibile ke mama wethu. Hayi uyigqibile ntombi. From Zahara army, we'll always love you, masithathu.